Bia ai hrawmi Bawipa a bia ṭimi nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kai lawm tuk hringhran. A bik in tuzing caan ah lawmhnak van chim ta ka duhmi cu Chin Glory Evangelical Church Khrihfabu vialte le an hruaitu hna nan pastor Reverend Thawng Peng ena pa nan cungah kai lawm tuk hringhran timi hi a van langhter hmasa ka duh. Cun Zoom in bia a rak ngaimi hna zong kha atu lio Zoom pumhnak ah ka hmuhmi cu a cheu cu an duh an lut an chuak pumhṭi hlan hna an ma le bia kan si lo ti phun kan um khati khan ma ti ci ci lai ci. Biakinn timi hi inn le lo lawng kan ruat hlah u. Bawipa kan van biak hnu cu khuazei kan si zongah Zoom i kan i pum zong hi biakinn ah kai pum ti cu kan ruat in ṭha tein a dongh tiang Pathian bia zong nan ngaihnak lai ding ca zongah kan nawl fawn hna. Atu hi nan pastor pa nih October ni thum hrawng si ko rua. Cu cun phung kan chim te law ka pa a ti le kai lawm tuk ko na an ka rak ngam lo a ruang cu COVID in a thi deng mang i a nungmi ka si tikah thla thum chung hi zeihmanh tuah hlah, leng zong chuak hlah, Bible ca na rel khawh le rel, phung zong chim hlah timi ka si le. Asinain ka van ruah tikah thlacam piaktu tampi ka ngei i ka vang cah deuh tikah a ni 24 hrawng khi cu ka si kho men la tiah ka ti i pastor pa zong nih a ka hnatlak pi i tu chun ni ah hin October ni 24 ah nan sinah Pathian thiang phuang kho dingin Bawipa nih damnak a ka pek i caan ṭha zong a ka serpiak caah Pathian zong ka thangṭhat. Nanmah cung zongah pastor cung zongah kai lawm tuk timi hi ka van chim ṭhan duhmi a si. Covid zawt cu a rak ṭhalo tuk. Thi lo i kan nun zongah hin a kan hrawhmi hi a tam tuk. Kan ril te lawng khi si lo, kan thahri, kan thihri, kan thluak tiang zong kha hrawh le kan memory kan chingchiahmi zong hi a hrawh. Atu nai bakin number ka theihmi hi minute 3 rau ahcun ka philh. Ka hawipa hna cu min ka chim la lo. Ka zun ka zung la a ti le anih zong Pathian nih hman tak a si. Zumpu dah kal lo. Hnawm pon ah zun zun a tim le a fale nih an va tlaih. A zun inn ah hei ka rel cu ti. Cuti bantuk bak cun a kan tuahmi si le tuzing nan sin i Pathian biathiang ka phuan tik zongah a vai pe pek pe pek lo zongah zaangfahnak tein Thiang Thlarau tu bochan in a bia ka chimmi nih khat te kha ṭha tein nan rak ngaih la le ka palhnak ai peh lonak ka philhmi um zong le nan ka ruah thiam la timi kha kan nawl fawn hna. Cun atu hi ka damnak in ka vei khatnak thawngṭha bia ka chim Pathian Pathian ka phuan a si le kai lawm tuk hringhran. July thla ni 27 in ka dam lo i August thla ni 27 tiang bak hi nurse bak nih chun he zan he an ka congh chomi a vang dammi ka si tikah November tiang hmanh khi vei ah leng ah na chuak la lo timi ka sinain tuzing caan ah nan sinah a ti nan van phungchim nan van ka sawm tikah kai ngai tuk i thla zong chung le nih kan campiak, hawikom zong ka caan ah an ka campiak. Atu hi lungtho thanuam hlawp tlo ngai in ka chim kai tim. Amah belte sau ka chim khawh lo le nan ka ngaihthiam la, a sau tuk zong le nan ka ngaihthiam fawn la timi kha ka nawl duh hna. Kha ka fapa ena pa nih introduce a ka tuah la tiah ka ruat nan a ka tuah lo le keimah tein ka van tuah la. Atu i Zoom i ai telmi hna nih hin nan ka thei thlu lem la lo. Keimah ka min cu Lai min cu Zaṭhio bak a si nain Mandalay sianginn ka kai lio ah hlasak thiam tukmi Gordon timi hi rak um le cu pa ka uar tuk ruangah ka pian thar hlan si kaw Gordon Zaṭhio kai ti le Mandalay siang ka kai lio ah cun ahohmanh nih Zaṭhio nih ka thei bal lo, Gordon an ka ti dih. Kawl pawl nih an kau tik zongah le ka min ka chia viar in tuah za ṭhi u an ti le ka hua kho tuk le Gordon tiin ka au ka ti le Gordon Zaṭhio ka si. Ka khua hi Thlantlang peng tlangpi Kawl holh le ahcun Ṭawngchi khua ka si. Kan pastor Sa Cuai Sang nih keimah hi tlangpi chiat chuahtu tlangpi zakia a ka ti. Cun dawh lo timi hi lungpem nan duh le kan zakia kawi ṭhio hi ṭha tein zoh u a rak ka ti cu. Asinain a ngaingai ti ahcun amah zong ka ti ve ee na hei ka ti sawh. Halkha i min tami nungak nu ka len lio ah a nu nih a ka zoh a ka zoh le tlangpi cuai sang nau na si maw a ka ti leh cu ka ti le a thin rak hung tuk. Zei ti si zong ka chim duhmi cu ka tung a niam zong ah a niam taktak zong ka si lo. Vawlei cung i ralbawi min thang cem Napoleon hi pe nga le lehmah pahnih si le kei cu ka bah san ching pe nga le lehmah pahnih ka si. Dawh le dawh lo ti cun kai dawh lo ti nan theih dih ko na na ho hmanh nih duh na nung a ka ti lo mi um lo. Cu caah cun tu zing caan ah kha keimah ka va din cu le kei hi atu hi Rengkun ah ka um. Nupi pakhat fa panga ka ngei. Tu pasarih ka ngei. Ka fale pathum le ka tu panga hi USA an um i hika hin ka fanu pahnih le ka tu pahnih le tiin khua kan sa hna. I atu ka rianṭuannak cu East West Ministry ti si in Khrihfabu a thar an reach area rammui bak ah Khrihfabu thar ka dirh la timi paoh tinṭan nan kai la kan ti le tinṭan kan pe i tu hi pastor le evangelist 350 dengmang tinṭan kan pek cang hna. Khrihfabu kan dirh khawhmi hi Pathian dawtnak in 300 reng lo a si cang. Le cu ahcun rian ṭuan rihmi ka si i atu zong hi ka ṭuan lio a si le nanmah Khrihfabu zong nih rammui rian kan ṭuannak ah thlacam nan rak kan philh lai lo tiah kan cah duh hna. Kha cucu a biahmaiṭhi bantukin ka chimmi siseh, tuzing caan ah nan sinah Pathian biathiang chim ka duhmi cu aho kan ca paoh ah ai rem la, Pathian duhmi zong si ti ka ruahmi si le a tlangpi ka tar. Pathian nih a kawlmi timi Mirang holh cun what God is seeking for. Pathian nih a kawlmi timi te hi sala Bible chirhchan ah pali ka thim le cucu ka rel hna la lo. A Bible cacang ka chim pah in a bia cu ka chim te la. Luke a ngan 19 a hme 10. Johan a ngan 4 a hme 33 40. Luke a ngan 33 a hme 7 le Bible cahlun chungin Ezekiel a ngan 22 a hme 30 chung chirhchan in Pathian nih a kawlmi timi khi kan i hrawm hna la. Cucu kai thimmi a tlangpi a si. Kan Pathian hi kawlmi a ngei lengmang. Kan Bible ca kan zoh tikah Pathian nih a kawlmi hi pali fiang te kan hmuhmi a si. Cucu pakhat hnu pakhat kan van zoh hmanh la. A pakhatnak ah vawlei cung hi Pathian nih a van zoh tikah minung hi amah mui lo in sermi kan si caah a kan dawt tukmi kan si le cu minung lak cun zei bantuk minung dah a pakhatnak ah a kawl hna ti ahcun a tlaumi kha a kan kawl. A tlaumi a kawlmi Pathian a si. Luke a ngan 19 a hme 10 nan theih lengmang mi Zakia kong kha zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra a ti. Cucaah Jesuh Khrih vawlei cung i a rat hi a ngaingai kan ti si cun Pathian nih a tlaumi a kan kawl, a kan khamh duh ruangah a si. Cun a tlaumi ti tik zongah aho paoh nih nan theih lengmang la, crusade camping a kaimi nan tampi la, nan theih pah cang la, a thei lomi zong nan um hnih khat men la. Tlau timi cu zeidang a si lo, umnak ding i um lo hi tlau a si ko. Cucaah cun umnak ding i a um lomi ka Pathian nih kan umnak ah mu um ding in a kan kawl i a kan khamh. Cucaah Pathian nih hin pakhatnak vawlei cung mi lakah a kawlmi cu ahodah a tlaumi tiah a tlaumi hi a kan kawl. Hei hmuh sawh zong khi si lo. Bawlung kan chuih ahcun kawl sut ding in kan i timh bantukin Pathian nih a tlaumi a kan kawl tikah khamh ding in ai tinhmi a si. A tlaumi kawl le khamh hi Pathian nih rian ngan taktak ah ai chiahmi si caah cucaah Jesuh Khrih vawlei cung a rat zong hi kanmah a tlaumi pawl kawl le khamh a si. Kha Luka kan 15 a hme pakhat in 24 chung kan rel ahcun a tlaumi pathum phun thum kan hmuh khi. A hme pakhat in pasarih karlak ah tutlau kong kan rel. Pariat in 10 chungah tangka tlau kong kan rel. Cun 11 in 24 ah fapa hniang pa a tlau i a pa nih a hmuhnak kong kan rel. Zei ruangah dah tuu le tangka le fapa kha an tlau kan ti an um lo khi a si lo. Zei ruangah Jesuh Khrih nih tlau ah a chiah hna ti ahcun tuu zong a umnak ding tuukhal nih a zohkhenhnak kut tang ah a um lo le hmun dang i a um caah phun dang cun tukawm ah a um lo caah. Tukawm i um lo ruangah a tlau tiah tinak si. Phundang in kan chim le tukhal nih a zohkhenhnak tangin a chuah caah a tlaunak a si. Zei ruangah dah tangka ka te a tlau ti? A taktak ahcun tangka tu cu ramtang ah a tlau. Tangka te khoi dah tlau? Lam ah a tlau lo, hor ah a tlau lo. Nu nu nuhmui nu a inn chung bak ah a tlaumi si. Inn chung bak ah um nain nuhmui nu a hngawng i ai oihmi ṭhihrual khan a tla le. Cucaah cun tangka zong kha inn chungah a um na rawraw in a tlau thotho nuhmui nu sinah a um ti lo caah a tlau ti a tinak si. Ziah fapa kha te a tlau ti. Ramdang ah a va kal le duh tawk in a va zalen le duh tawk in a pa nih ro a pekmi kha a va hmang le nuam a cen le a pa inn tang ah a um ti lo caah a tlau ti a tinak si. Tu ma a tlau deuh, tangka ma a tlau deuh, fapa an tlaunak hmun hi tah ahcun tangka hi cu inn chung bak ah a tlau le lam nai te ah a um ṭung i a tlaumi a si. Tu tu cu ramtang ah va si le a va hla pah. Sihmanhseh fapa hniang pa kha cu khi foreign ramdang bak ah a va kal i a va tlaumi si. Nain an pathum tein an tlau tho tho. Tuzing caan ah hin tawi te van langhter ka duhmi cu Khrihfabu chung kan um zongah kan umnak ding hi Jesuh Khrih a si. Korin kuat hnia kan panga hlei sari ah Khrih chung a ummi paoh cu ser tharmi an si. Jesuh zong nih Johan a ngan 14 chungah khi ni a phak tikah cun ka pa ka chung i um le nannih ka chung i nan um i kei nan chung i ka um kha nan hngalh la a ti. Jesuh nih hin a kan kawl tikah Khrihfabu sawhsawh i chiah kan timh mi si lo amah chung bak ah chiah a kan timh. Cucaah cun aho paoh nan si kan si ah tangka tlau nu sin i a um ti lo bantuk khan Jesuh Khrih ah kan um lo paoh ahcun kan dihlak tein a tlaumi kan si. A kam tein na um zongah Jesuh na phak lo paoh ahcun na tlau tho tho ko. Kan tlaunak ai hlat le ai neih nih hin a donghnak ah lai a rel lo. Lam nai tein um zongah na tlau paoh ahcun na thinhung hlah, hell ah na tla ko la. Cu ruangah sernak kan tu ding ta phung phung kan chimhmi hna si. Jesuh ah na um lo ahcun Khrihfabu um hmanh law pulpit ah ṭhu lengmang hmanh law thlarem ah i tel lengmang hmanh law Khrihfabu rian ah heh tiah i pumpe hmanh law if you are not in Christ, Khrih chungah na um lo si ahcun you are lost. A tlaumi bak na si. Nan i thei maw fale hna, ka nau le hna, ka tu le hna, nan tlau maw? Tlau lo. Pathian nih an kawl hna hi. Zakia kha a kong kan theih ko. Jericho khua Jesuh a luh tikah Zakia cu bawi a si, mirum a si. Jesuh kong a lang na theih lengmang tikah hmuh a duh tuk. A va kal tikah a niam tuk i a hmu lo, mi nih an phenh. Cu ruangah kan Lai Bible a cheu ahcun bokbakung an ti, saikamur thingkung cungah a kai. Hi ka hin Jesuh a ra men la ti. Cuka hmun Jesuh nih a phak tikah Jesuh cu Pathian tisa i ai cangmi si ko zeizong hngaltu Pathian a si. Nathanael theipi hnah tang i lio zong a lang in a hmu khotu a hngaltu Jesuh a si. Oh, mah pa nih hin hmuh a ka duh mu ti a theih ruangah nilai bawipi thingkung cung i a kaimi a lang in a um hmun in a theih tikah cung a van zoh le Zakia mu le Zakia khulrang te hang ṭum na inn ah ka tlung lai. Zakia nih Jesuh a kawl ti khawh sinain a taktak ah cun Zakia hi Jesuh nih a kawl. Zei ruangah Jesuh cu vancung ummi si vawlei cungah a ra. Cun vawlei cung a rat hnu hmanh ah Jericho khua bak ah a va fuh. Zakia kha Jesuh nih a va kawl. Zakia zong nih hmuh a duh ve. Cu tikah Jesuh nih a kam a phak tikah hong ṭum a ti tikah hin a ṭum. Tikir i civui kan zawh lio ah Lawngtlai i IKK an GS pa phung a chim le zarhpi zing ah Zakia kha a ti. A zuan in ai ngaih tuk le Jesuh nih hang ṭum kan tlung la ti tikah khan ai ngaih tuk le a zuan in a zuang a ti. Ka lung chung in ka tuang le ka zum lo. A zuan ahcun ai khawng la le a si kho bal la lo. Kan sa Dr. Cuai Sang nih cun a zuang lo. A lawn bak a lawn a paw vialte zong a lip dih a ti le cu zong cu a si la lo. Ngaih nuam in an chimmi si la. Asinain kan theihmi cu Zakia kha hong ṭum a ti le a ṭum bak na inn ah kan tlung la a ti le ka tlung hlah ti lo ai lawm tu. An kal pah ah zapi nih heh ti an van sawi. Misual inn ah tlun ai ti an ti. Kha tikah Zakia nih Bawipa mi thil ningcang lo i ka lakmi um le let li in ka cham hna la. Cun sifak rethei ka chaw neih chiah zatco ka phawt hna la a ti tikah Jesuh nih Zakia zapi theih tein Zakia kha tuchun ah anih zong hi Abraham tefa si tuchun ah hi inn chungah khamhnak a tlung cang a ti. Le a van pehmi cu Luka kan hlei kua pahra tu mi kha zeicahdah tiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra. Tutlau zong tungeitu nih a kawl le a hmuh a liang in a van i khinh le a lawipi. Ai lawm tuk innpa hawikom a sawm hna puai an tuah. Tangka tlau zong nuhmui nu nih mei ai van i hmun phiah in ṭuang a phiah le a hmuh tikah ai lawm tuk le a innpa le hawi sawm ve hna. Hang ka lawmpi u tiah an ti veve. Tu kha tu a hmutu pa he phaisa a hmumi nu he puai an tuah. Jesuh nih zeiti ka ding ti ai ruatmi miding pawl seh a ti. Misual pakhat vancung ah a um a ti. Cu cun tlaumi cu kan hmuh tikah kan tlaumi nangmah le keimah hi Jesuh nih a kan hmuh tik i khamh kan si tikah hin vancung ah lunglawmhnak a um. Inn dot nga kan sak ah hin vancung an i lawm ti um bal lo. Motor lam a pem ah hin vancung an i lawm ti um bal lo. Vancung i an i lawmhmi cu thlasak puai ah ani nih pakhatnak a hmuh ti tikah hin vancung an i lawm ti um bal lo. Misual nangmah le keimah a van kan kawl i a van kan hmuh tikah hin vancung ah lunglawmhnak um. Jesuh zong ai lawm. Pa Pathian zong ai lawm. Thiang Thlarau Pathian zong ai lawm. Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a si. Pathian nih a pakhatnak vawlei ah a kawlmi cu a tlaumi a kan kawl. Nang an kawl in an hmu cang maw? An hmuh ahcun nang zong nih na hmuh la si kaw nang nih teh Jesuh Khrih na tong cang maw? Khrihfa kan timi cu Khrih chung i um le Khrih kan chung i um hi a si. Khrihfa timi cu tahchunhnak ah ti le nga bantuk a si. Nga cu ti chungah a tlon bantukin le ti chungah a um bantukin ti zong nga chungah a um ve. Khrihfa taktak timi cu Khrih chungah a um lai i Khrih zong Thiang Thlarau a chungah a nung lai. Cu cu ding cun Pathian nih hin a timhlamhmi a si. Kha pakhatnak Pathian nih a kawlmi cu a tlaumi a kan kawl. An hmu maw? Pakhatnak. Pahnihnak. Pathian nih a kawlmi pahnihnak zeidah a si tiah cun thlarau le biatak in amah a biami kha a kawl. Johan 4 23 ka van rel ta hmanh la. Johan 4 23. Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi hna cu an si ti hi kan hal kha Baibal thiang i a leh ning a si. A mirang holh taktak ahcun hika hin hi bantuk in a biami hna hi Pa nih a duhmi ti khi si lo. Hi bantuk in a biami hna hi Pa nih a kawlmi hna cu an si a ti. Mirang holh ahcun for the Father is seeking such to worship him. Amah a biami hna kha Pa nih hin a kawl hna a ti. Johan 4:24 ah a van i pehmi kan rel ahcun Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Cucaah tin kan ti lai. Vancung kan Pa nih hin zumtu a van kan zoh tikah hin aho nih dah thlarau le biatak in a ka biak lai ti hi a kawl. Kan Lai Bible cun a duh a ti le a ṭha ko sawh. Nain a Greek holh a Mirang holh taktak ahcun ma seek thlarau le biatak in amah a biatu hna hi Pa Pathian nih a kawl a ti. Pathian nih hin vawlei cung a van zoh tikah hin sui le ngun a kawl lo. Lungvar zong a kawl lo. Amah ta dih an si. Muidawh le samthlai rem zong a kawl hna lo. Cathiam sang le rengngan pipi zong a kawl hlei lo. Ahodah kawl? A tlaumi a kan kawl. Cu a tlaumi cu a van kan hmuh i khamh kan si tikah khamhnak a cotu hna, zumtu hna nih hin thlarau le biatak in an ka bia maw ti hi a kawl rih. Cucaah nannih Khrihfabu zong Pathian fa zumtu a simi nan tampi la ti cu ka zumh bak. Nain tuzing caan ah Bawipa nih a kawlmi ah hin teh thlarau le biatak in a biami ah nai tel maw? Pathian nih hin aho nih dah thlarau le biatak in an ka biak la ti a kawlmi a si. Pathian cu biak tlak a si caah minung nih ka bia hna seh ti a duh hrimhrim mi a si. A duh hrimhrim mi a si. Hlan lio zongah Abraham kha raithawinak dingah Isak hi kalpi a ti lio ah an kal le a lang in tlang par an kalnak ding a ti chawnh lio ah ai ṭhitmi hna a sal le kha kha nannih hi ka hin rak um u ngakchia pa le kei kha kan va kal la le hi ka khin Pathian kan va bia la. Pathian biak timi hi a mak tuk. Tlang cung zongah biak khawh. Kan ṭhutnak hmun zong in biak khawh. Ramtang zong in biak khawh. Biakinn zong in biak khawh si le minung rian lakah rian ropui cem, rian sunglawi cem cu puai i tel a si lo. Rawl thaw ei a si lo. Pathian biak a si. Pathian biak hi Bawipa hmai ah ai dawh tuk. Pathian nih hmuh a duh taktakmi a si. Cucaah cun khamh ka si cang, Pathian fa ka si cang ti hi a za lo. Khamh kan co hnu, Pathian fa kan si hnu ah hin thlarau le biatak bak in Pathian kan bia taktak maw? Farasi mi nih hin Pathian an bia lo maw? Bia hen ta nain aw Bible cathar na rel ahcun biak timi hi phun thum um. There are three kinds of worship. Biak timi phun thum um. Pakhatnak, lamkaltu ngan 17 a hme 23 ah pak hmuh lomi Pathian biak. No. Worshipping the unknown God. Hngalh lomi Pathian biak timi um. Cu kong cu ka chim la lo. Eden khuami te hna nih khan Pathian rel cawk lo an nel an siasal an tuah le an lam ah an tam tuk. Kan tlolh sual la ti an phang le kan rak tlolh ko rua hi te an ti le hngalh lomi Pathian ca timi biakṭheng tiang an tuah. Biaknak lei an ṭang nain hngalh lomi Pathian an bia le hngalh lomi Pathian biak tham zeidah san kai. Biak phun khat. Biak phun hnihnak cu Mark a ngan pasarih chungah khan na hmuh la. Jesuh le zultu pawl kha rawl an ei lio ah rawl rawl an ei. Farasi pawl phung leng an lonh le an phung ning in si loin kut lo in rawl an ei tikah Farasi pawl nih zei ruang dah na zultu pawl hi kan pupa phung an buar i kut rawl lo in rawl an ei an ti tikah Jesuh nih nanmah tete ruangah hin hmaichiatnak ai phurh lengmang a ti lo. Anmah lei ah ai mer le Farasi pawl lei ah nanmah kong hi Isaiah prophet nih a rak chim tikah a va hmaan thiam dah. Zeitindah Isaiah prophet nih ti hi mi hna nih cun an hmur in an hmur lawng in an ka biak, an thinlung cu keimah he ai hlat tuk a ti. Cun Jesuh nih van peh, Pathian bia kha biatak kha a sir ah nan nen le nanmah nih nan tuahmi phunglam tu hi nan ṭan deuh. A van ti rihmi cu hme pariatnak ah hi hna nih cun pakpalawng in an ka biak. Mirang holh bak ahcun they worship me in vain. Pakpalawng bak in an ka biak. Tuchun caan ah vawleicung ah hin mi tampi nih Pathian kan bia kan ti nain pakpalawng i a biami a chi hi ku kuai wit pio do tu pakpalawng i a biami kan tam tuk san a tlai lo. Rul nih a luh hnawh cangmi zu khur cu co law nan tlai bal la lo. Nan tai can nan cawh zong ah nan tai la lo. An zaam viar cang. Pakpalawng in parathlei khawh si. Pakpalawng in zu khur cawh khawh si. Pakpalawng in sui le ngun hi kawl khawh si. Vawlei cungah kan sungh cem i hi cabi puai sungh khi a fak bik a si lo. Vawlei cung sungh lakah sungh cem a fak bik mi cu Pathian ka bia ti ve tung i pakpalawng i biak hi a poi tak tak mi a si. Abraham le a fa Isak cu tlang ah an kai le Isak kha Pathian biaknak dingah a neih chunmi a fapa pakhat sian le biak ah a mai lak le tak pa kan han ol ah kat hlah a van ti ko. Kha lio ah khan van mi a van thlahmi kha a holh aa ve selaw Abraham ti chim le mo ta ai har tuk la le a cik manh la. Abraham thinlung kha cu Pathian nih hmuh ding an ai lo. Van mi tiang a van thlah le thathla ngakchia pa kha a ti. Pathian biak timi cu kan caan ṭha bik, kan thil ṭha bik, kan thinlung dihlak lawng hmanh khi za lo. Amah Pathian lila nih Thiang Thlarau i a van kan umpi i kan van biak. Pathian kan van thangṭhat. Pathian sunparnak kan pe. Bawipa na ta ka si, ka ta na si ve ti i kan nun dihlak amah a van i phum. Kan zeizong za Bawipa na ta ka si ko ti kan van sian, kan van i ap khi Pathian biak si ko. Cucu Pathian hmai ah ai dawh tukmi a si. Bible ah hin Pathian an biak ding kong cu kan hmuh lengmang le biak dan cu ai dang cio la. Nichuah lei mifim hna kha nan theih ko kha. Jerusalem an phak ah khoika dah Judah siangpahrang a chuah an ti. A arfi nichuah lei ah kan hmuh. Cucaah tu hi amah biak awk ah kan ra. A herh bak ahcun kha lio ahcun a lang i biak hmanh kha an lung si lo le Judah siangpahrang cu biaknak a si an ti le an kawl. Jerusalem ah hmu lo. Herod nih pawl hna, cathiam pawl hna, Bethlehem ah Mary le naute cu an va hmuh hna tikah khan Zeidah an tuah? An khuk an i bil i Jesuh ngakchia te kha an biak ti kha an biak bak. Mi fim taktak a simi mirum sui le frankincense le mura tiang ai phur komi mirum an i uah maw? Uah hlah. An khuk an i bil. An biak cu hnu a laksawng an pek. A cheu le bang cu Pathian kan biak dan hi kan ning a hngal. Volh le khel hna ke le khel hei chon hei hngir iarmar sital ngai i biak ter hna. Nai biatak lo le si ko. Pathian kan bia tak maw? Thlarau nih a kan biakter maw? Cu ahcun van, van telh ka duhmi cu Thiang Thlarau lo cun Pathian hi biak taktak khawh a si lo. Thlarau tel lo cun, Thlarau hruai lo cun. Cucaah Tiah cun Paul bia te hei van ngai a ti cu. Pathian kan biak tikah hin Thiang Thlarau thawng lawng in biak khawh a si. Thlarau le biatak a ti nak. Paul bia cu ka van nolh lai. Pathian Thlarau thawng in Pathian a bia i Khrih Jesuh he ai pehtlaimi nunnak ah ai lawm i a ti cu. Jesuh Khrih he kan i tong in Jesuh Khrih mitsur ruangah a nge kan si. Cuticun amah khan kan i pumi hi pei kan si cu tiah Paul nih ti. Filipi ngan pathum he pakua kha rel. Paul nih a ti cu a hme pathum in pakua tiang kha rel a sau tuk lai ca. Cu tak cun Pathian biak kan timi cu Thiang Thlarau nih a kan hruai i Pathian kan van panh i Pathian he kan i komh i Pathian kan thangṭhat i kan lawmh i cuticun nu Pathian sinah kan nunnak dihlak kan van hlan i ṭihzahnak kan pek te hna i Pathian biak taktak sin kha Pathian nih vancung bia tuchun zong hi Zumtu tampi thong an um ko Tiluk ram te hna thong chung in Bible an i kau le an i bil le thla an cam Pathian an bia. Kan nih zong tu zing Zoom i pummi te zong hi thlarau le biatak in a bia tu kan si nak hnga thlarau le biatak in a bia tu hna hi Pa Pathian dah si. Exodus ah kan pa 20 a hme pathum ah keimah lawng lawng hi a ti ko nawlbia pakhatnak ah a ti le Pathian kan biak lio ah Pathian nakin kan inn le kan tangka le kan neihchia le kan saṭil kan ruah deuh le kan motor hna kan ruah deuh ahcun kan bia ti lo. Pathian kan bia kan ti lio caan ah hin Pathian nih pakhatnak ah kan chia maw? Pathian nih a biapi bik ah kan chia maw? Kha cucaah cun zumtu hna lakah hin Pathian nih ahodah thlarau le biatak in Thiang Thlarau hruainak hmang in a ka bia la ti hi a kawl mi a si. Pahnihnak, thumnak, kan nun ah hin theitlai a kawl. Zumtu kan nun bak ah hin Pathian nih theitlai a kawl. Luke a ngan 13 a hme paruk kan rel ta la. Cun Jesuh nih hi bianabia a chimh hna a ti. Aa thawh i mipa pakhat nih a dum chungah theipi kung pakhat a cin i a tlai ma tlai lo ti a va zoh tikah zeihmanh a rak tlai lo tikah tikah cun a va zoh tiah Lai holh cun a ti nain Mirang holh ahcun he came a ti ko, seeking fruit on it. A kung ah khan thei a tlai maw tiah a hong kawl and found none, zeihmanh a hmu lo. Theitlai kawl rih. Zumtu a fale, Pathian fale kan nunnak ah hin thei an tlai maw ti a kawl rih mi a si. Johan ngan 15 a hme pakhat pahnih ah Jesuh cu misur ruang a si i kannih hi a nge kan si ti kan rel lengmang kan theih. A hme panga van ti rihmi cu amah Jesuh lila nih a timi cu kha thei tampi nan tlai khawh nak hnga ti le a nge kan si caah thei tampi kan tlai ding hi Bawipa nih a kan duh. Atu hi kan hrul maw? Thei kan tlai maw? Le Luka ngan 13 chung ah zeidah rak ti cun Jesuh Khrih cu kha khual lam a kal pah ah theipi a hnah hring deldul mi pi a hmuh tikah a tlai hnga maw ti a va zoh le a um lo le chiat tiang ser ti kan rak hmuh bal kha mu. Theipi kung tahchunhnak va bia kha le hi ka zong ah hin Luka ngan 13 chung zong ah dum neitu pa nih theipi a cin, thingkung a cin kha tikah kum thum a rauh ah a tlai maw tiah a va kawl le a tlai a um lo tikah khan ai lak ai lak le lo congtu pa kha ral hi thei hi hau kum thum chung a tlai bal lo tu tiang vawlei dah lam a heu men, a dah vialte lam a dawp, a nun ṭhatnak vialte lam a dawp, a tlai ṭung lo hau a ti tikah dum congtu pa nih dum ngeitu pa kha tukum te cu zaangfah ko, a hram ka cawh vuat ka cawh vuat la le non ka toi la le cu i a tlai lo le na hau te la kha. Tu zing chan ah kan nih zong atu hi Pathian ram ah maw a dirmi thingkung bantuk, theipi kung bantuk, mitsur ruang bantuk kan si le kan tlai cang maw, kan tlai ne maw ti tu zing chan ah bia kan hal hna. Kan nun ah theitlai Pathian nih a hmu maw ti kha tawi nawn ten atu ka chimmi pathum hmanh hi sermon pakhat a si nan tawi tete in ka van langhter ta lai. Theitlai timi hi phun thum, phun li, phun nga um. Ha van ngai ta hmanh rian dang nawn in ka chim la. Hi thlarau lei Khrihfa dun ah theitlai timi cu pakhatnak zei khi dah theitlai a ti tiah Bible caah thawngṭha kan chimnak i a nunai thlengmi converts pawl khi theitlai tiah a ti hna. Roma ngan pakhat a hme 13 chungah Paul nih a timi cu hika hin Mirang holh cun that I might have some fruit among you ti. Rom mi hna kha tlawn kan duh tuk hna. Tlawn kan duhnak hna cu Jentail mi hna lak ka kal tikah a lung ai thlengmi lung tawn bantuk in nanmah lak zongah hin lungthlengmi nan umnak hnga tiah kan Bible Cathiang nih a leh hna. Mirang holh ahcun fruit among you, nanmah lak zongah hin theitlai ka neih khawhnak hnga ding caah tlawn kan duh hna a ti le. Cucaah cun Khrihfa ah theitlai a pakhatnak cu nangmah le keimah nih thawngṭha kan chimnak le tehte kan khannak thawng in minung an hrin hlan minung an lung an i thlenmi lungthlengmi hna khi theitlai an si ve. Pastor le evangelist lawng hi thlarau tlau tlaitu ding kan si lo. Zumtu bakbak thlarau tlau tlai kho nan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tlai maw cang in na chim khawh lo zah ca tal na phaw maw, thla tal na campiak hna maw? A ngaingai ah duh tawk in pei na holh le kan holh ko cu. Holh kan thiam ahcun thawngṭha zong chim kho kan si. Thlarau tlau na tlai maw? Na fa tal na tlai maw? Na tu tal na tlai maw? Thlarau tlau tlaihmi hi theitlai phunkhatnak a si. Pahnihnak, ziazalei theitlai a um rih. Fruit of character, mirang holh cun. Galati a ngan panga a hme 22 23 ah khin thlarau theitlai a ti le fruits ah khin s ai tel lo. Thlarau theitlai a ti le cu a thei lai ah khin a zur pakua a um le cucu zei hna dah an si? Khrihfa nun ah a lang dingmi cu thlarau thei kan kai ahcun mah pawl hi kan nunnak ah a lang tawn. Thlarau theitlai i ai telmi thil pakua hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak. Zumtu cu Thiang Thlarau kan co i cu Thiang Thlarau nih cun kan nun ah hin kan hong ṭhan i thei kan tlai ahcun zeite hna dah ai langh ti ahcun lawmhnak joy, dawtnak love, lawmhnak, daihnak ti te hna a dangdang cu um rih seh. Toidornak le mah le mah i tei khawhnak tiang hi Thiang Thlarau nih kan nunnak a langhter phung si. Nangmah le nangmah nai tei maw? Mi va tei hi aw ka sang rua ti rel ka ṭhawng rua ti rel mah le mah i tei hi a biapi deuh. Self control, mah le mah i uk khawh hi a rak biapi tuk, a rak biapi tuk. Zanzan ah keimah le keimah kai si kai tei nak um. Pakhat pa nih ramdang na phone a van chawnh le pakhat pa kong a chim. Lian Lian pa, nang cu na piangthar, Pathian rian zong na ṭuan le COVID na zawt chungah khan larnak bantuk Pathian pathu tampi na thei maw ti. Pakhat hmanh ka thei lo. A zei ne mam COVID zaw cu ai phun tuk mangṭha men kan man bal lo. Ai ani vial a ti. Amin ka chim la lo. Ani vial khua le tlawn lio i COVID rai vei nak ah Pathian ka thuk ro ka cohlang ti ti ka herh lomi ka thinlung to kha bantuk bia kha zum hlah. Laitlang ah hin, vawlei cungah hin mi nih ka cungah hin beiseinak ngei hna seh tiah ai fakmi an tam tuk, ka zum lo. Kha tikah cun ka chim phu bak khan Thiang Thlarau hmai ka chiatter. Bia cu bia cu na chim a ka ti. Ka sual kai phuang. Kai control kho lo. Covid ka zawt chungah Pathian ka thup tar ka hmuah ban tikah khan a ceh bang ka ceh. Cucu keimah palh si. Ka van i control kho lo. Thiang Thlarau ka chiatter. Bawipa ka palh, ka ngaithiam. Nai control kho maw? Mah le mah hi daw kei hna hi ka hrin ṭhan a hlan tuk cang nain a zei maw caan ah cu kai tei lo cu. Cucaah cun Pathian nih hin a fale kan si tikah kan nun ah hin aw thlarau theitlai a simi ah khin dawtnak te hna, lawmhnak te hna, daihnak te hna a tanglei cemi mah le mah i control khawhnak, i ti niamnak te hna nun hi na nun le ka nun ah Pathian nih hmuh a duh. A hmu maw? Cun theitlai pathumnak cu dinfelnak theitlai. Kan Lai holh ah ti hin a let lo. Mirang holh ah cun a fiang tuk, fruit of righteousness a ti. Dinfelnak theitlai. Philippi ngan 1 11 ka van rel la. Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a ti ko hi. Jesuh Khrih thawngin dinfelnak theitlai in nan khat. Kai lawm tuk. Philippi Khrihfabu cu Paul nih a thangṭhat hna. Pathian a sunparnak ding ca, thangṭhatnak ding caah Jesuh Khrih thawng in a ti. Kanmah tein kan dingfel kho lo. Jesuh Khrih thawng in dinfelnak theitlai in nan khat a ti. Kan dinfelnak hi Jesuh Khrih. Tuzing zong poster ka tar kha ka tar i dinfelnak laksawng ka khen. Dinfelnak hi laksawng Pathian nih a kan pek. Pathian hna mi dingfel kan si. Khrih thawng in. Cu Jesuh Khrih thawng in miding fel kan si tikah Khrih cu kan chungah um le cu Khrih hmang cun kan nun hrimhrim ah hin a ding fel dingmi kan si. London ah pastor pa pakhat phung a chim. An vai pum tung, an uar tuk. A thaizing bus kha ai cit. Bus kha ai cit le bus conductor lehma phiatu pa nih phaisa a pek. Cun a va khirh. A va khirh le tangka tampi a hlei a khirh. A ṭhu le van zoh le tangka a hlei. Pastor pa nih a reh. Tu chun cu ai pal le hi lunch einak phaisa kan i ṭung ne. A van ti a van i lawm ngai nakin Thiang Thlarau nih a si. Ai na ta si lo kha na khirh ah a ṭha la ti. Lek lak a va kal le ticket zuar pa cu he tangka a hlei in na ka pek kan khirh a ti. Kha tikah ticket zuartu pa nih ai lawm tuk. Saza na ka thei la lo. Kan hnulei zarah nan biaknak ai pum. Na phung chim ning in a nung maw, a ding maw, a fel maw kan ti le kan test. Na ding fel tuk la aw. Hmai zarh thok in nan member ka lut la ti. Dinfelnak. Cu bantuk miding fel zumtu hi Pathian nih hmuh a duh tuk mi si. Cun dinfelnak phun linak zei si mi bawmhnak ca i thawhmi te hna zong khi theitlai tiah Bible ca nih a ti. Roma ngan 15 28 Ina pa i Roma ngan 15 a relmi chung te kha ka uar tukmi si cu kha van rel ve lo kan lu. Hi ka zong 28 ah a van timi zei si te Paul nih cu rian cu ka lim dih i ti anmah caah an thawmi phaisa tiin kan Lai holh ah ti le Mirang holh ah cun fruit anmah caah an thawmi theitlai anmah sin i ka chiah dih hnu ah Spain ram kal pah in kan tlawng te hna lai a ti. Paul nih Rom mi hna hi chim duhmi hna cu Jerusalem i sifakmi hna kha a ti. Khi Asia le Gentile ram i amaya zumtu hna nih khan thawhlawm an thawhmi kha Mirang holh ahcun an theitlai a ti. Ti theitlai a ti. Cu ta chim ka duhmi cu cu theitlai cu Jerusalem ah ka va pek hna la le cu hnu ah Spain ram thawn kai tim le cu pa cun Rom khua ah ka ra te la a ti. Le a tawinak tein tu lio cu Kawlram ah hin mihar kan tam tuk. Hlantaya, Suipi ta, kan myo ne kam hrawng cu ni khat vei khat rawl ei awk nei lu men tuk. Hi lio bantuk ah hin Laimi ralzaam Mizoram ah tampi an phan. Mizo Khrihfabu nih he tiah an bawmh hna. Khi bantuk in mihar thawhlawm kan thawhmi te hna. Sifak le thei kan bawmhmi te hna zong khi Paul nih cun Roma ngan 15 28 ah phaisa tiah timi khi Mirang holh ah cu va rel hmanh u Mirang ram um nan si ko cu fruit a ti theitlai a si. Nannih Khrihfabu te tlai bantuk nan nei ko kha nan pumpak nan te theitlai lian te nan nei nan tlai maw? Sifak le thei nu hmui ngak dah nan daw hna maw? Kha ca khan theitlai chaw le va tangka phaisa kan siang maw? Kha bantuk zong kha zumtu kan tutan i kai lawm tukmi cu minung tam ca chaw le va an pek lunglawmh lo a ṭha lo. Bawipa nih kan Lai miphun Khrihfabu zong thluachuahnak kan pek te ko lai. Cun a donghnak ah theitlai panganak zei si te cun hmur ka thei theitlai nan thei bal lem la lo hmur ka hmur ka theitlai Hebrew ngan 13 a he 15. Cucaah amah thawng in thangṭhat raithawinak cu Pathian kha dong loin pe ko hna u sih a ti. Cucu a ti. Amin kan lawmhnak kan hmur ka theitlai kha a si. The fruit of lips that gave thanks to his name. Amah min lunglawmhnak ca dingah kan hmur theitlai a ti. Cu zei si raithawinak he Pathian he tiah kan thangṭhat Jesuh min kan hlorh Pathian kan thangṭhat te hna i kan hmur theitlai a si. Na hmur hmur Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Rapha, ka damnak Bawipa kai lawm. Jehovah Nisi, ka teinak Bawipa na min kan thangṭhat. Jehovah Raho, tuk Bawi min kan thangṭhat. A nungmi Pathian na min kan thangṭhat. Jesuh min cu hlor in um ko seh tiah kan hmur in kan chim lengmang mi te hna hi. Hmurka in mi pam ei a tai ahcun ṭih kan nung tuk. Na hmur hi khuai nga nih an seh ti tuk. Kan hmur hin Pathian min, Jesuh min kan thangṭhat te lak maw? Jesuh min bang hi Bible ca chungah min zareng lo pei um cu. Cu a min te pawl lili par dawh, lungtum, lungpi a tam tuk. Cu Jesuh min cu kan hlorh lengmang maw? Kha bantuk kan hmur in kan ka in a chuakmi zong hi theitlai ah a kan chiahpiak mi si. Cu bantuk theitlai zong cu Pathian nih a kawl. Hmuh a duh. Ha a donghnak Pathian nih a kawlmi palinak cu zumhtlakmi sal asilole zumhtlakmi rianṭuantu a kawl. He is seeking for faithful servant. Zumhtlak a simi servant rianṭuantu sal Bawipa nih hin a kawl. Ezekiel 22 a hme 30. Ram cu rawk loin chanhtu ding ah a pemnak ahcun ka hmai ah a dir kho i a phit khotu ding annih lakah cun ka kawl hna i ahohmanh ka hmu hna lo. Israel ram a rawh lio, Judah ram a rawh lio ah khan Pathian nih hin ahodah a pem cangmi an vampang thok kho dingin ka hmai ah a dir la tiah ka mi ka kawl le a hmu ti. Cucu Ezekiel 22 30 ah an hmu. Atu vawlei cung zongah hin Khrihfabu pakhat ca siseh, khua pakhat ca siseh, peng pakhat ca siseh, ram pakhat ca siseh, fel takin Pathian he ai pehtlai. Thlacamnak in Bawipa a au hnawh lengmang mi. Thangṭhatnak in Bawipa a au hnawh lengmang mi. Thil peknak in Bawipa a au hnawh lengmang i Bawipa sinah ai lawmmi, a caan chawva a pum a nunnak a pemi kha bantuk kha a kuaimi vampang a phittu cu bantuk minung cu Pathian nih hin a kawl hna. Pu Pek Thang innchung Sui Thluai nu Falam i a thi lio ah hin crusade tu a thi hnu ah va kal le nu pawl nih ka chimmi cu kannih Falam cu kan vampang a pur an ti a ruak ka thei lo. Zei vampang? Sui Thluai nu in thihsan pan te. Sui Thluai nu cu Falam khua caah coka in a dam lo bu hin thla zung kalmi le sianginn kalmi le an inn kal i a kalmi nih kan theih lengmang cu Sui Thluai nu thih cu Falam vampang a ci men. Fale hna, u le nau hna, Zeite kan si lo zongah aw vampang a cimmi thloptu ah nai tel kho. Thlacamnak in maw thil peknak in maw na ti khawh tawk in kan ram a pemnak a tam tuk. Cu thloptu dingah cu i a dirtu dingah Bawipa nih kan duh. Kha cu ca tu zing caan ah ka chimmi cu Pathian hi kawl hmang Pathian a si. Zeidah a kawl? A tlaumi a kawl. Zei hrangah khamh duh ah. Pahnihnak, thlarau le biatak in amah a biatu hna zumtu chungin an kawl. Pathumnak, kan nun bak ah hin theitlai an nei maw? Ṭaw ding a um maw? Lawh ding um maw ti hi a kawl. Palinak, zumhtlakmi an si maw? Innchungkhar ah sang le veng ah Khrihfabu a pem tikah a pur tikah a thloptu an um maw ti a kawl. Pathian kawlmi le hmuhmi ah nai tel cang maw? Cun khamh si dingin an kawl. Zu cia bia thlarau Bawipa nih a kan duh. A kawl i a hmuhmi ah kan i tel nakhnga kan herh ning Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah kai lawm.